Bhadrāgaho Mahānāmo Lokanātho Saṅghamajjitapaññamolito Bhaddiya-kāro Dakkhiṇathero Supāko Saṅghi ca Uttarathero Sukhathero Anuruddho Jotino Khemino Vimalo Bāhu Culapanthako Mahāpanthako Sumano ca Sunakkhato ca Sōnako ca Sunakkhaṇo ca Sōnako Dīghañāya Vaggisopi ca sā Uppahanno Kondaddhano Rājako Moggallānako Pāhullo Rāhulathero Anāgaro ca Nāḷavakamahathero ca Sacchino. Iccete sīti sāvakā tesaṃ ñāṇena sīlena saññamena daḷhena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Asīti sāvakagāthā niṭṭhitā. Buddhānussati mettā ca asubhaṃ maraṇaṃ sati. Itimā caturārakkhabhikkhū bhāveyya sīlavā anantavihāraguṇaṃ guṇātho no saraṃ muni bhāveyya vuḍḍhimā bhikkhu buddhānussatimatthito savāsane kilesesu eko sabbe niddhākiyā āhu suddhasantāno pūjānañca saddhāraho sabbakālaghate dhamme sabbe sammāsāya muni sabbakālena pūjitvā eko sabbaññutaṅgato vipassanādivijāhi sīlādhikaraṇehi ca susamitehi sampanno gaganābhehi nāyako samāgato subhadānaṃ amoghavacano ca sotthi vippassāpi lokassa ñātā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasattuttamo āhu anekehi upāyehi naradhammedhammehi ca eko sabbassa lokassa sabba-atthānusāsako bhāgayāti siriyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāyassa sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu attadānaṃ paratthānaṃ sādhikā guṇā jīvikā dāyāya pāramī jitva paññāya dānamuttami uttari sabbadhammesu tayāyaññe ca uttareti samānopi tāvassa rūpakāyo acintayyo asārāraññāyaññe dhammakāye tathāvattāti buddhānussatibhāvanā. Attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhakāmataṃ phasitvā kāmato mettaṃ sabbasattesu bhāvaye sukhī bhaveyya niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hitā ca me sukhī hotu majjhattā candaverino. Imamhi dhammakkhettaṃ hi sattā hontu sukhī sadā tato parañca rajjesu cakkavāḷesu jantu no. aṭṭhatesu pāṇino sukhino puggalā bhūtā aṭṭhabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nalā apāyagā dasādasasu cāti mettānussatibhāvanā. Abhiññānasubhā nibbaṃ sabbiññānasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadi vaṇṇasantānabandhī sāyogāsakato paṭighūḷanikāye me guṇapāṇikā visorasā paṭikamāpi guṇapajigucchaṃ kāyaṃ nisitaṃ agarohi asuci tassa kāye me guṇapetitaṃ gilāne dīpeva kāyo yaṃ asucimhi samuṭṭhito anto asucisampanno guṇavañca guṭibhiyā asuci saṅghate niccaṃ yathā medakatthābhikā nānāgiriva kulavaso pakkhā candanikkā viya khandhabhūto rogabhūto vaṇṇabhūto samussayo attejicchoti jiguccho pabhinnaṃ guṇanupamoti asubhānussatibhāvanā. Pavvatādipatulāyā sāyusaṅkhatiyā khayaṃ vā bhavamāyā sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yathā sattamatā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama desati uppattiyā sahevedaṃ maraṇaṃ āgataṃ sattā maraṇatthāya oghassaṃ vata kho viya kesati tisaṅkhaṃ anivattitaṃ sattakaṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya attha suriyo viya dhāvati vijuḷapubhūrakusavaṃ jararāsi parikkhayaṃ ghātako variko tassa sabbadāpi avariyo suññasandhāmapuññiddhi buddhi buddhe jinadvayaṃ ghātesi maraṇaṃ khippaṃ kātumatissake kathā pañca ñāṇañca kevalāya bāhirajjhattupaddavā maraṇo rakkhamissāmi maramāno anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā. Catubbhetvā caturakkhā āvajjeyyuṃ anantā mahāsāsaṃ vegavanto hi aṭṭha āditavīriyo jāti jarābyādhi cuti apāyaṃ atītā appattakkhavatā dukkhaṃ idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavanto hi imāni aṭṭha patto ca sayaṃ vijja imaṃ vithiyo asevi sattamattahitābhilāsī pabbodhisoti vipulaṃ hatha paribaddho seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sukhena ti namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jighañño sakalo duggando gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jighañño sakalo dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jikhañño saṅkhāro dukkhato gacchanti sabbe maraṇaṃ. Ahañca itimā caturārakkha. ผ้าเจ็ดตัวเนอ พระคุณเจ้าจะได้สูตร ตนอวิชชาปัจจยา ไปอยู่กองอุ้ยละกังเด้งนึ่ง ไปจุดเทียน ทุกพิธีจะได้ขึ้นไป เปิดผ้าขาวแกะขี้ผึ้ง เตรียมเนอะ เตรียมมือเรียบร้อยก่อน ถ้าถึงบทอวิชชาปัจจยา พระพุทธเจ้าในดวงตาหันธรรม ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เกิดเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ถ้าผมเชื่อเปิดตอนนี้ไม่ไหวแล้ว จากเรื่องคนเดียวกันนี่ Avijjā paccayo saṅkhārā, viññāṇaṃ paccayo nāmarūpaṃ, nāmarūpappaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassappaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya ceva asesavirāganirodho saṅkhāranirodho saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho saḷāyatananirodhā phassanirodho phassanirodhā vedanānirodho vedanānirodhā taṇhānirodho taṇhānirodhā upādānanirodho upādānanirodhā bhavanirodho bhavanirodhā jātinirodho jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Anekā jātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ gahakāraṃ ṭhānitosi punarehaṃ na kāhasi sabbate phāsukā pagāragā dukkhaṃ visaṅkhātaṃ visaṅkhāraṃ cittaṃ kaṇhānaṃ khayamajjhatāti. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jayanto brāhmaṇassa atthassa kāmaṃ vāpāyanti sabbā yato pajānāti sahetukadhammaṃ. Yathā have pātubhavanti dhammā ātāpino jayanto brāhmaṇassa atthassa yaṅgā vāpāyanti sabbā yato khayaṃ pañcayānaṃ bhaveti. Yathā have pātu samāpattanti. Adhicetaso appamajjhato munino guṇapathesu sikkhito sokā na bhavanti pāṇino. Uppasantassa saddhā satimanto mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Santimāsanti vimānaṃ anubhājitvā sabbabuddhānaṃ anubhājitvā sabbadhammānaṃ anubhājitvā sabbasaṅghānaṃ anubhājitvā jitaṃ munidaṃ varadaṃ sambuddhaṃ amitabdhammaṃ sotthinnaṃ upaddavaṃ namāmi vīraṃ varadaṃ janānaṃ visokarogo nibbhayo bhāvayaṃ sādaraṃ sādaraṃ hantu vihitā vihitā mayā vandanā vandanamānā bhājane ratanattaye yo mārasenā sannamā sannamā jitayusā koṭiyañāti namo jitaso me hetu jayañjino muniṇḍagotamaṃ mohaṃ hantvā bodhesi pañcajaṃ janaṃ sammāsīhi so samparetu mañjino buddho pūjati saccāni buddho sabbaññutaṃ patto buddho sagge pabbodheti buddhaṃ vandā vandāmi sirasā ahaṃ buddhaṃ gacchāmi saraṇaṃ gato. Dasāyudhiko appaṭāsīti navayuso nāma susubhi guggure ravinīlo situvena vuṭṭhigāto tato lokapālena te kho cāpi sabbe varamāyuvaṇṇe vandāmi bhante varade dhamāre buddhaputtehi cehi ca aggha aggehi ce mama gaggāge gaggave navayaṃ sadā rājena me natthi. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sa sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yo kho ānanda bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā dhammānudhammapaṭipanno anudhammacāriṃ so tathāgataṃ sakkaroti gāru karoti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipattipūjāya tasmā ānanda evaṃ hi vo sikkhitabbanti. Yo kho ānanda mayā dhammo ca vinayo ca desito paññatto so vo mamañca yena saddhā aṅgakāni vo bhikkhave āmantayāmi vo bhikkhave udayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampaṭeṭhāti. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dīpaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro dussaso anugamma maṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto varadakkhiṇeyyo anuttaro saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamāyuparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. บัดนี้พระเจ้าพระสงฆ์ได้จำเริญพระพุทธมนต์ถึงบทอวิชชาปัจจญา พระพุทธเจ้าได้ดวงตาหันธรรม ตุ๊ปี้ดีม ตุ๊ปี้สามารถได้ขึ้นไปเอาผ้าขาวคลุมพระเศียร แล้วก็แกะขี้ผึ้งปิดพระเนตรตาทั้งสอง รูพระนาสิก หูดังทั้งสอง พระกรรณหูทั้งสอง พระโอษฐ์ปาก พระอุระหน้าอกออก ลูบไล้ด้วยน้ำจวงจันทน์ ปัดแกว่งด้วยหางนกยูง และแว่นสายตา อดีตพระพุทธเจ้ารู้ ปัจจุบันพระองค์ทราบ อนาคตะมาไปหน้าพระองค์เห็น จึงเกิดเป็นพุทธะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน แล้วก็เอาแว่นตาพระเจ้าบิ่นออกมาทางนอก ก็เป็นเสร็จพิธีกรรม ต่อไปเราจะดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย ดับเสนียดจัญไร ออกจากวัดบ้านโป่งหลวง ชุมชนสามหมู่บ้านบ้านโป่งหลวง และเมืองแคนสี่ตำบล ผู้ที่จุดคือท่านพระอาจารย์เกต เจ้าคณะตำบล เป็นผู้จุด แต่ไม่สามารถจะเป็นผู้ดับ ต้องมีองค์หนึ่ง คือท่านพระครูถาวรสังฆกิจ เจ้าคณะตำบลอินทขิลเขต 1 วัดศรีดอนชัย วังแดงอุดม ได้เมตตาเอาปู พระครูอ้วนมาลูกบ้านเป่ามาปูหลวง เบื้องขวาห้าใบ เบื้องซ้ายสี่ใบ จุบน้ำที่ในบาตรน้ำมนต์ ดับเทียนชัยเสร็จ แล้วก็ดับมงคลซ้ายขวา แล้วก็ดับพุทธวิปัสสี เจ้าหน้าที่ไปอยู่กองอุ้ย ของปุตะไลไฟพะเนียม จะตาเอาแห่เนอ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbuto. ลงกอง ลงกองเนอ ลงกอง ลง ดับเอา ดับเทียนเล็ก ลงกอง ลงกองเนอ ลงกอง ลงกองเนอ วัดบ้านโป่งจะสวยงามอารามฟ้า ถ้าศรัทธาช่วยกันเสริมแต่งสร้าง ขาดศรัทธา วัดบ้านโป่งย่อมจืดจาง คงอ้างว้าง ร้างไปไกลเจริญ ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย วัดบ้านโป่งหลวงจะเจริญรุ่งเรือง ตังหน้าเป็นเทวบุตร อาจารย์ดินด็อกเตอร์เขาหมู่อาจารย์บิ๊ก อาจารย์นง ยอข้าพเจ้าเน้อ ทำรูปนี้ไว้เน้อ เดี๋ยวโอกาสข้าพเจ้าเสร็จ จะถวายปัจจัยรับพรต่อไป จะยอข้าพเจ้า 49 ก้อน พี่น้องไทยว่าเขาจะกู้ ชมตอนหลวง เจ้าพระราชราชสังฆา ยาตนาแก้วทั้งสามใน ที่เป็นพี่น้องไทย ไว้เน้อ ไว้เน้อ พี่เดือน Sādhu okāsa ข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตนเป็นปิ่นเกล้า ติโลกาจารย์ ได้บำเพ็ญโพธิญาณ นั้นได้สี่อสงไขย ไปแสนมหากัป จึงได้ตรัสพญาสัพพัญญูตญาณ อันผ่องแผ้วได้นั่งแท่นแก้ว บัลลังก์การยามนั้น ฝูงหมู่มารก็มา กวนมาคุยก็พากันมามวลหมู่ เพื่อจะรู้จริงเอายังแท่นแก้ว ยามนั้นพระตนผ่องแผ้ว ก็ระลึกนึกถึงบารมีคุณ อันได้สร้างหนุนไว้หลายชาติอดีตา ยามนั้นนาพระพุทธา ตนองค์อาจก็ยกมือขวา ขึ้นจีววัตรสัญญา ที่นั้นแผ่นดินหนากว้างใหญ่ ก็เกิดอัศจรรย์ในทันที กลายเป็นนางธรณี มีตนผาเสริฐก็ปรากฏตนทั่วทันตา นางก็รีบมาโดยไววา แล้วลูบม้วยผมฟาดลงไป กลายเป็นน้ำท่วมพัดเอาหมู่มารภัยทั้งหลาย จึงมีชัยชนะปราบไปแล้ว นางนกแก้วธรณี ก็ยกมืออัญชุลีก้มเกล้า ไหว้พระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา คุณพระพุทธเจ้านั้นนา ชำระมารนั้นแล Sādhu okāsa ข้าแต่พระพุทธเจ้า บัดนี้สมณะศรัทธา มีท่านพระครูปิยะศิลทัศน์ พระอาจารย์เกต กันทสีโล เจ้าคณะตำบลอินทขิล เขต 2 พระอุปัชฌาย์ป้ายแดง เจ้าอาวาสวัดบ้านโป่งหลวง เป็นเก๊าพร้อมโดยอันเตวสิโยมเจ้าจุตน ยุวราองค์ องค์หนแห่งห้อง ภายนอกอาจารย์วัด แก่วัด เลขวัด ล่ามวัด ไวยาวัจกรวัดบ้านโป่ง ทุกหลังคาเรือน และญาติธรรมทั้งกรุงเทพฯ ต่างประเทศ ว่าวันนี้เป็นวันเดือน 7 เหนือ ออก 6 ค่ำ มาจุจอดรอดเถิง เถิงแก่สมณะศรัทธา และมูลศรัทธาวัดบ้านโป่งหลวง ได้ถวายข้าวมธุปยา 49 ก้อน แก่พระทิตไตรรัตน ผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่ องค์ใหญ่องค์น้อย ขอมีธรรมะเมตตาอ่อยนา ปฏิฆาหะรับเอายังโอทนา ภิกขาหารข้าวมธุปยา แห่งสมณะศรัทธา และมูลศรัทธา หื้อเป็นหิตประโยชนะ แก่สมณะศรัทธา และมูลศรัทธาวัดบ้านโป่งหลวง ไปรอดถึงเวียงแก้ว ยอดอมตะมหานิรพาน นั้นจุ่งจักมีเที่ยงแท้ดีดี ดังที่ข้าเจ้าจะได้โอกาสวางเวรตามคาถาภาษาบาลีว่า Sādhu okāsa mayaṃ bhante imāni odanabhikkhāhāradāna cattāri uparājā sakkaccaṃ dema pūjema. Dutiyampi tatiyampi buddho garavo dhammo garavo saṅgho garavo sabbadosaṃ khamantu no. Sādhu sādhu sādhu. เอาเข้าประเคนเนอะ เอาเข้ามารูปายะประเคนให้เรียบร้อย และนำมาประเคนพระมหาอุปคุตโดยพระเจ้าคนวิหารพระธาตุ ตำบลไหว้สาพระจันทร์เกต เป็นตัวแทน ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกัน เจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยเนอะ ศรัทธาสาธุด้วยกัน Sādhu sādhu sādhu. เมื่อพร้อมแล้วครูบาเจ้าวรพจน์ ด็อกเตอร์ ขึ้นยะถาเลยนะครับ มีน้ำหยาดเทียมหยาดน้ำถึงที่พระพุทธาเทวดาเจ้าแผ่บุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระคณิษฐาธิราชเจ้า ถึงหลวงปู่ ถึงพระครูอ้วน และกุศลทุกองค์เนอะ Sabbarogā vinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Niccaṃ vata nibbānaṃ, sukhaṃ vata nibbānaṃ, saraṃ vata nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, Sādhu anumodāmi. Jayatu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. Sādhu sādhu sādhu. หลับดี ฝันดี โชคดีตลอดไป กราบพระรัตนตรัยด้วยกันเนอะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ส่งเทวดาเนอะ แห่เนอะ แห่ส่งเทวดา เก้าเพลงเนอะ เอาเข้ามาแจกกันเนอะ ลาข้าพเจ้าก่อน Buddhasesaṃ maṅgalāni yācāma. Buddhasesaṃ maṅgalāni yācāma. Buddhasesaṃ maṅgalāni yācāma. ข้าแต่พระพุทธเจ้า ขออนุญาตข้าพงษ์และเอาเข้ามาเถอะ พระเจ้าพระสงฆ์ฉัน คาถาขีดเนอะ อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นยืนยาว โรคภัยไข้เจ็บหาย ร้อย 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 สาธุ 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 เอา แจกกัน